Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Dec bidecor mazé zedún lidar hoó, ektivist hoó, zanoiya hoó, buzóiya hoó, moloi hoó, mastor hoó, dec loi dibolla ham gorók, dec loibolla ham gorók. Yá hók loi dibolla ham gorók, yá hók loibolla ham gorók. Doroza baijjó yá, yá uzor do, yá, yá ze honó hálot. Ehónottú buzá foredde Arkanor zobinor mazé zodi Borma hókumote duniyar sabot mazé foriyaré Mogoré baijjiyaré norom gorí farer en hoódde óile, zodi Borma hókumote Ruáingga koumoré añára hók diyum, Ruáingga koume hók loiyaré zin Arkanor zobinor mazé, Bormar decót mazé zeto dhílla koum asé, héto dhílla koum oddúl goríyaré táki faribóu. Aiyó, añára tuáñráre hók diyí en hoódde óile yó, zibá zoñlor mazé laçí loiyaré zibá parthi asé, híba hámaha lagibóu. Zodi dec bidecór mazé Mogoré bái dhakedde héndilla hodún naiya, Mog bái, Mog bái en gorédde. Moge 14 gán thon lofélaiyé buli hoór, aró zodi tinnán hín loféli faribóu de hén hoóiyaré zodi Moge yó héndilla zodi eré añárár koumor ziín lidar ekde ektivist hoódde hítara honó mikká dorozar kuijjar mazé zai farer en hoódde óile hítara agottún doroza kúilla fán gorí fothu mari dahá. Mogor ziíne dec loibolla báfa sinta gorér, decola bonibolla báfa sinta gorér, taráttu yó zodi politiks gorédde hoódde héndilla manúic nái né, taráttu yó politikali thim asé toó. Hítara doroza no baijjar de hé, no doroza baijjar. Doroza baijjar de yían no dahá de ere duniyar muúntu nuanó dóa. Zodiyó zodi Mog bái hén hoiyaré ziíne dec bidecór mazé, Mogor kulor mazé Ruáinggare buá garai dibolla báfa sinta gorér, Mog razi noó de na. Zodi Mog zodi razi ór en hoódde óile, Ruáingga koum zodi Arkanor zobinor mazé abáro zodi hók loiyaré bocobaci gorí faribóu, insánor zindigi gorí faribóu en hoódde óile yó, Mog loi miliyaré ó zodi Mog edde Ruáingga koum Arkanor zobinor mazé bocobaci gorí faribóu en hoódde óile yó Ruáingga koumor laçí zibá parthi asé, híba táka foribóu hámaha. No táker en hoódde óile ek háfta baade kútta baijja baijja goi. Yían bekkúne hoói fare, yían mani lon sá. Dusára lomboror hotá óilde, zoñlor mazé zetará ham gorér, yá goríbou, honikka zodi goríbou en hoódde óile ítararó hók asé toó goríbolla. Ehón zetará otometik ham gorér, hítara zoñlor mazé ham gorér. Zetará baár decór mazé guzorér, hítara baár decór mazé guzorér. Zetará baár decór mazé doroza baijja baijja eré nizor koumor, nizor self defense goríyar bonnai gorér, ítara dec bidecór mazé gorér. Mogor 12 lak ziín koum Arkanor zobinottún Bangladecór zobinor mazé híjorot óiye, hítara ziín dec bidecór mazé bisar diyé dé, bisar ola híyan mazé ki óiye dé, ki no dé, saité zaibar cómot mazé híyanor mazé hodún dorozar mazé tíya deya, Ruáingga koum ziín 12 lak aiccé, hér bútottu dorozar mazé hodún tíya de nái. Hítarattú híyan hítarar hók tíya. Dec bidecór mazé 45 bosór age de aiccé dé héndilla, 35 bosór age de aiccé dé héndilla, taré te no siní, tui zaibi né, tui zaile tor beçi zaibo né, loi zai faribi né? Ziín dec bidecór mazé ziíne bicí bodda bodda dhoóñr dhoóñr hotá hoór, hítararé hoitó saidde, Ruáingga koumor hókolla, Arkanor zobinor hókolla, híyanor mazé asé dé ocánti zindigi, híyan duniyairé buzáibolla, hé halotor mazé doc báiyore kutthaiyaré rakíbolla kucíc gorédde héndilla manúic uggúare zodi, héndilla manúic hodúnoré zodi ethek gorá forer en hoódde óile, age tui honnúa tottú sinón nan zorurot bicí toó. Arkanor zobinor ham híyan honikka kontrak loi de héndilla ham noó. Arkanor zobinor ham híyan hár kunottún, sairó kunottún goríyaré ham híyanor mazé, ujudor mazé ana foribó de ham. Ruáingga koumottún ze duniyar lebelor mazé ham gorér en hoódde óile zoñl mozbut táa foribó. Zoñl mozbut asé en hoódde óile duniyar lebelor mazé ham gorédde híinottú ham gorá foribó, tararé ham goríbolla mouka híyan faa foribó. Báiyain bekkúne miliyaré zar zar cáçottú tete ham gorér en hoódde óile koumor hók, azadir hók, anewala nosolor ekkán bóbiccac behétor óibo de héndilla falla. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.